Já, góðan dag. Kristján heiti ég, Ólafsson. Já, blessaðu Kristján. Já, blessaðu Jón. Og þú vildi fá nokkuð svona heilræði varðandi svona framkomu í komandi kosningabaráttu, ekki satt? Jú, já, í fyrsta lagi. Já, op, op. Í fyrsta lagi vil ég þá sleppi því endilega vera að telja svona á puttanum. Kemur það nút eins og þú haldir að fólk kunni ekki að telja? Já, ég skil. Nú, a? Já, við skulum gera líka ráð fyrir því að fólk kunni stafrófið, þannig við skulum sleppa þessu líka. Já, þetta verður snúið. Já, nú þurfum við aldeilis að fara að hugsa, Jón. Já, en ég er pólitíkus. Já, ég veit það mitt, Jón, en þú eru bara að láta þig hafa það í þetta skiptið. Hvað viltu að ég gera? Já, þetta er mjög skemmtilegt vandamál, Guðrún. Very, very, very funny problem. Alveg stór skemmtilegt. Já, Guðrún, kannski ekki alveg svo skemmtilegt. Alveg æðislega skemmtilegt. Já, Guðrún, býttu, kom á. Býttu, þú ert alltof jákvæð einhvern veginn, býttu. Æ, þetta bros er algjörlega farið úr böndunum hérna, býttu. Ég veit það, en það... Við verðum einhvern veginn að vinna í þessu, Guðrún. Býttu líka svo mikið álag á andlitið. Já, aðeins kannski taka neðar að því hérna. Já, takk. Örinn aðeins kannski, öllítið neðar, yes. Ó, boy, svo neyðar að það setja að vera, sko. Þú eru náttúrulega ekki neinu vandræðin þegar að koma svona erlendir þjóðingar í heimsókn og svona og þú ert í ykkur svona samninganuddi. Já, það er það sem ég hef alltaf að segja. Já, segðu mér að hvernig ætlað þú nú að bregðast við ef að fólk vill ekki kjósa þig? Já, ég þá bara... Æ, see your point, yes, thank you very much for this massage program. Það var alveg ljóst að ef að þú ætlar að ná kjör í forsetakosningunum þá náttúrulega verður fólk að þekkja því, náttúrulega grundvöldar. Fólk þekkir mikið? Já, það er nú kannski svona allur gangur á því. Býttu, þú heitir aftur? Guðrún. Já, einmitt, Guðrún Agnarsdóttir. Guðrún Pétursdóttir. Pétursdóttir? Já. Nú, heimingi, finnst ég skrifa þetta hjá mér, Kristín. Guðrún? Nei, Kristján heiti ég Ólafsson. Ég heiti Guðrún. Ó, sorry, hvernig læt ég? Segðu mér, þú átt ekki einhverja vini eða ættingja sem getur hjálpað þér kannski að verða fræg? Nei, ekki segja maður eftir. Þú átt ekki eitthvað frægan má eða jafnvel má konu sem geti eitthvað... Jú, þau eru bara einnig frambúði. Jú, æ, þá verður hún svolítið snúið, svolítið svona twisted eins og þau segja. Ég er náttúrulega alveg boðin og búin getur til þess að hjálpa þér í kosningabaráttunni, það er ekki spurning. Já, það gakkaði fyrir. En þú verður náttúrulega að kynna þig. Já, blessaður, Pétur heiti ég. Já, ekki er ekki að tala um það, þú verður það bara kynna þig fyrir fólki. Já, þetta, já. Nú, þá er til þess alveg upplagt að skella sig bara í sund, kannski. En ég er ósyndur. Já, eða þú getur líka bara að fara á tónleika sem dæmi. Já, en ég er laglaus. Ég er nú bara að tala um það að Pétur að hlusta. Hvað segirðu? Nú já, hann heyrnarlaus líka. Nú, svo verður að brosa kallinn, smæl. Brosa? Já. Hvað er það? Nú, já, við skulum þá aðeins að fara í það. Já. Þá sem sagt, teygjur aðeins á, munum við góna svona, svona. Já, það er skína í tegum það. Já, svona bara. Very nice smile, yes. Aðeins betur kannski oppolítið. Mála, yes. Æ, þar fór ég vera. Já, við höfum kannski farið full geist í þetta. Já, við höfum að sópa þetta upp eitthvað, líksum þetta. Já, ég veit eiginlega ekki hvað ég á að segja við þig, Ólafur. Þú er einhvern veginn bara að fara svo rétt á öllu í kosningabaráttunni, þannig að ég hef sjálfur sér engu við þetta að bæta. Jó, ég ætla aðeins að bæta við teppi hérna, svona til örgis, þannig er nú varinn góður. Þetta er nú við, ops, skella hérna yfir bara til örgis svona, og þetta er þetta. Svo, Ólafur, var ég með svona hugmyndað nýju slagorði fyrir þig. Hvað segirðu með Ólafur Ragnar, fagnar? Já, ekki reyna að svara þessu, Ólafur, gefði límingin gefið sig.